Tarik ni 6, thla 8, 2025, Nilaini a nih. BJ Zaute Official YouTube Channel thlirtu le ngaituhai popo in rengin ditsakna chibai a thar takin ka buk nawk cheu. Le video hai in mi lo hlutsak a, ei chanchin lak khawmhai, ei hung suklanghai in mi lo support a, in mi lo share pek a, in mi lo like pek hlak leiin in chunga lungril takin a tharin a tharin lawmthu ei hang hril ni sien la chun, comment ṭhenkhata hai ka lo hmu hlak a. News hi hunbi neia ei insuo a ni nawh ti ei hril ta kha. Chuleiin news hi a hunbi iengtik huna ei insuo hlak am a na ti hai hi comment-a hai ei hmu zau zau hlak a. News ei insuo dan hi hunbi neia ei insuo naw a, remchang ang peia ni khata voi hni dam, annawleh zingkar dam, annawleh zanrila dam khanga kha insuo hlak a ni leiin, video ei hung siem a, news ei hung insuohai in lo hmu nghal theina dingin notification bell kha lo on inla, all-a lo sie inla, video ei hung upload chi in lo hmu thei nghal ding a nih. Le, zani tarik 5 thla zing Thawleni khan Manipur tlangram helpawl SoO Group, UPF le KNO ṭhuoituhai chun Ministry of Home Affairs le meeting an nei. An meeting-na hin SoO extension ding, designated camp sawn ding thuhai hril tlangin ṭha takin meeting chu an zo fel thei a nih. An thurelhai chu a ziek ngeia siema khing tieng khing tienga sui keina hun la nei nawk an tih. Lok Sabha-in kar hmasaka resolution a lo pass ta ang khan Manipur thla 6 President rule pawtsei nawk ding ti chu Rajya Sabha chun a pawmpui thu an suo ta. Manipur Noney District sunga Khoupum khuoa bakery fak thei supply thaw hlak Pangal pasal pakhat chu zani Thawleni khan mi rawng Kacha Naga han an vuok. Pangal pa hi thlaihna, hmeruo, paikawnga a phurhai chu Kukihai ta dinga phur pek anga intumin mi rawnghai hin an lo vuok a nih. Tarik 5 thla zing Thawleni khan Kangpokpi Bazar sunga unau Kukihai chun an mamaw chak khaihai ngirhmun enfelna an nei. Hieng anga enfelna an thawna san chu Kacha Naga haiin bandh an thaw hi counter bandh an thaw tum ve niin an hril. Kangpokpi Bazar dawr thawhan ni khat thil thuin bufai man an sukpung thut leiin khawsung ṭhuoituhan enfelna a ṭul ang angin hma an lak nghal. Tuta dawra an la zawrhai bufai bag khata 1950-in zawr zing a ni ta. Chun a thar a hung tlung nawk huna bag khata 2000, 2050 a man zat ni tang a tih. A san chu Dimapur tieng mim keia um leiin motor an inlawn thei ta naw leiin thil man sukpung a ni ding. Chuleiin mipuihai kuoma inhrietthiem dingin Hill Town Committee chun ngenna a siem. Doctor TS Haokip-in Manipur Zonau CSO hai kuoma hieng ang hin ngenna a siem. Tuta ṭuma Kacha Naga hai bandh thaw hi kar hni a hung chuong der ta a. Rejoinder ei thaw nuom naw a ni khawma Governor of Manipur le Ministry of Home Affairs hai kuoma report thu inthlunna ṭha taka hieng Article 21 le IPSC EAC 1955, IPC 420, 427, 120 B3 and 7 hai hmangin ei thaw ṭul a nih. Chun hieng anga humanitarian crisis le lifeline inkhar pek ti hi attempt to murder of genocide a nih tiin ngenna an siem. Manipur-a Kacha Naga leader Asang Kasar chu United Naga Council han warning an pek. Asang Kasar hin Meiteihai thlawp zingin ṭawng a nei zing a, Nagahai le Kukihai kara buoina a suok theina dingin ṭawng an nei zing bawk. Ama dit hi Naga le Meiteihai ṭhangkawpa Manipur-a inthoka Kukihai hnawt suok hi a nih. Hieng anga an hmalak dan hi a ṭha nawh a ti leiin United Naga Council, UNC hai chun warning an pek a nih. Meiteihai chengna Imphal khawpui sunga coffee shop dawrhai hawng an khap ṭan. Meitei ṭhalai kum 20 khawm la tling lo, a nuhmei a pasal zan sawt tak tak coffee shop dawr sunga le dawr bulhaia pungkhawmin an um hlak hi coffee dawn nuom lei ni lovin inrui thei damdawi, ganja le a dang danghai coffee shop haia an zawr sa lei a nih. Zani lai el khawm khan Meitei tleirawl kum 20 khawm la tling lo nuhmei le pasal mi paruk velhai chu ni iemani zat an ina inlawi ta lovin coffee shop dawr pakhata inrui neng nunga man an nih. Annihai hin an hmelhriethai kuoma sunlam hran hran siemin pawisa an hni a, chuong pawisahai chu inrui thei thawnain an hmang. Meitei nupui inzawmkhawm pawl IMAGI President Th Sujata-in coffee shop hai hi coffee an zawr an le zawr ṭawk ṭawk hai sien, a ruka inrui thei thilhai zawr dinga remchanga hmang ta lo dingin warning a pek. Tarik ni 6 Thlazing Thawleni khan Manipur Thoubal District sunga Kanto Sabal khuoa Meitei VDF duty han naupang unau pahni, Kiki kum 8 le a sangpa Ngari kum 7, lampui inhmang an sansuok. A tir chun hieng naupang pahnihai hi Kukihai sawnin intithaw ṭhat deuin Meitei VDF hai chun bu dam an infaktir vel a. An bu fak lai video dam lain social media an thedar vel a. Chun Leimakhong Police Station-a an hang thak lut. Police haiin naupanghai hi ṭha taka thu an indawn hnungin Kuki ni lovin Tangkhul hnam an nih ti an hriet suok a, Imphal tieng phurin an nu le pahai kuta inhlan sawng a nih. Hi Meiteihai hin video naupang an lakna san chu Kukihai chu keinin kan hmelhma ta naw a, kan manhai khawm ṭha takin kan enkawl a nih ti khawvel mipui hriet dinga social media thedar an tum lei a nih. Ni li liem ta inthok a chin hriet lo, an zawng hmu zo lo Meghalaya State-a Sub-Division Agriculture Officer Tesing M Sangma chu tarik 6 Thlarit 2025 khan Ganol vadunga thisa a a ruong hmu a nih. Ama hi tuhai kut tuor am a nih ti ruok chu hriet chieng a la ni nawh. Tarik ni 6 Thlazing Nilaini khan Mikael Lamjathang keihruoinain an thuruolpui Kuki Thadou hnama mi iemani zathai Thadou Inpi Manipur hmingin Classic Grand Imphal hmuna Meitei CSO hieng COCOMI, AMUCO, FOCS le Arambai Tenggol hai le inremna thu hrilin meeting an nei. Mikael Lamjathang hin ama mimal hamṭhatna political mileage hnawt leia hienga hma a lak a ni bakah Thadou mipuihaiin an thilthaw hi an hrietpui naw thu le mandate tu khawm an pek naw thu an hril. Ei zuk hrietsa dinga ṭha pakhat chu tukum May thla tarik 7 khan Kuki hnam sipai UKNA han Mikael Lamjathang keihruoi Thadou Inpi Manipur hai chu ei hmelhma Meiteihai le inremna thu hrila inbiekna neipui ta lo dingin tiin inhriettirna thusuok khauh tak kha an lo siem ta a nih a. Kha thusuoka khan iemani tia hi thusuok pawisa lova mani thu thua inla chang rawp a ni chun in chunga tlung taphawt a maw nangnin phurin ta, ei ram sunga khawm hung lut thei ta naw ti niu tia a thukharna warning khauh tak hmangin UKNA chun Thadou Inpi Manipur kuoma inhriettirna thusuok khauh tak a lo siem khum ta kha a nih. Hieng anga thusuok khauh tak UKNA in a siem khum hnung khawma Mikael Lamjathang le a pawlhai Thadou Inpi Manipur intihaiin pawisakna nei der loa vawisun khan Meitei le inremna thu Imphal khawpui sunga ngei an zuk hril tlang el ta chu an le tuhin UKNA hin an thusuok siem kha sukpuitling an hung tum ta ding am? Ram le hnam hmangaina leiin unau kara thisen insuona a hung tlung el ta am ti hi ngaituo um tak chu a ni ta. Security khauna hmun fe thlenga Red Fort-a lut tum Bangladesh ramri mi panga security personnel han an man. India Independent Day, 15 August hma po chu hi lai hmun hi mipui lut thei lo dinga security khau taka thaw a ni a. Hieng Bangladesh ram mi, mi pangahai hi an um dan le an hawi hera inthokin ringhla um zawngin an um leiin security force han an dapna inthok Aadhaar card siem form, fake Aadhaar card le man an nih. India rama Home Minister nina chel sawt tak Amit Shah a ni ta. Home Minister Amit Shah hi tarik ni 5 Thlazing Thawleni khan record 2258 days in office a siem phak ta. Amit Shah hin BJP veteran Lal Krishna Advani record 2256 days chu khumin tuhin India Home Minister nina chel sawt tak ngirhmun a hluo ta. Jammu and Kashmir Union Territory pakhat tu chena lo um hlak chu tuhin hmun hnia ṭhe a ni ta ding. Kashmir ngirhmun hi security tienga derthawng leiin Union Territory without of Legislative Assembly la ni zing a ta, Central in enkai a tih. Jammu ruok chu state puitling pakhat a ni ta ding. The abrogation of Article 370 sixth anniversary hun neina a khan Union Government chun hi thua thutlukna a lo siem ta. Jammu and Kashmir Administration hieng security, political le development tieng hi hi neka hma an sawn theina ding tiin PM Modi le Home Minister Amit Shah hai chun India Minister Murmu inhmupuiin Jammu and Kashmir chu ṭhe hran dingin inbiekpuina a lo nei ta bawk. Senior government official thusuokin a hril danin procedural formalities iengkim sukfel a ni ta. Hung tlung ding ni tawite sung hin Parliament of official taka puong lang ning a tih tiin a hril.